Асхыс аймааның ӱ-тағ станциязында сағамғы туста ӱс ле турада алты сӧбіре чуртапча. Иртен сай мынаң ӧӧк пилтіріндегі школазар алты олған чӧрче. Загон хоостыра оларны ӱгренҷілерге кӧрілген автобус тартча. Чайғыда наңмыр чабысса алай хысхыда улуғ хар тӱс парза, Ағбан — Асхыс чолның станцияны піріктірчеткен чолыҷах чабыл парча. Олғаннарны тартчатхан автобус пеер кірбинібісче. Паба-іҷелерге палаларын Ағбан — Асхыс чолзар чазағ апарарға килісче. Алай пос транспортнаң кӧнізінең школазар тартарға. Мындағ оңдайда ӱ-тағ станциядағы чуртағҷылар республика ӱлгӱлерінең чолны тыхтап пирерге сурынчалар. Аны тузында итпезе, мында сай даа пол парарға айабас. Наңмыр соонаң ойымдағы чир чылғыйах пол парып, автобусты аар-пеер тастап сыхча. Хысхыда кӧртек тастап, чолны тиксі туйухтапча. Пір хати сала сай пол парбаанда, транспорттың водителі станциязар кірерге хынминыбысхан. Аал чӧбінің пазы Николай Спирин чуртағҷыларның сидіктеністерін чахсы пілче. Ол позының кӱзінең станция істіндегі чолны тыхтап салған. Че 800 метрге тиңнеліскен чолыҷах транспорт министерствозының хайиинда. Аннаңар республика ӱлгӱлері пу сурығны чахсы пілчелер. Че улуғ нимес станция ӱчӱн хорадығларны идерге пірдеезі хынминча. Чолға сай даа ур салзалар, хысхыдағы кӧртекте полған на сай грейдернең арғылирға киректелер. Анзы хорадығларны хайға кӧптірібісче. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде кізі чуртазын хайраллап халар алай ахча ӱзӱрлеп алар сурығ турыбысты.